wedi ofyn I fi siarad ynglyn â offer llafur. Ac o'n i'n meddwl, o, beth ydw fi siarad amdano? Mae'n achau dwi'n siarad mewn sgwrsiau ynglyn â gwrthrychu'r amgueddfa, so nes I mynd nôl at yr amgueddfa ac edrych ar beth oedd gyda ni. A hefyd nes I meddwl am fy mhrofiad I fel rhywun oedd wedi cael ei fagu yn Abertawe. A felly oedd yng nghefndir yn hollol wahanol I cefndir bobl Sir Gar a pobl cefn gwlad Sir Fadrwy. Dwi'n dod o canol dinas. Chi'n gwybod, oedd pobl yn siopio gyda nhw yn gweithio mewn ffatri. Oedd yn hollol wahanol I rywun sydd wedi cael ei fagu ar fferm, rwy'n cofio mynd I ffermydd. A hefyd gyda'n heili oedd yn had yn gweithio fel cynhyrchydd ar BBC, dweud y gwir. Felly oedd dim profiad gyda fi o rhywun yn gweithio mewn gwaith trwm. Ond serch hynny, mae gen I fi diddordeb am sut mae'r byd wedi newid dros y flynyddoedd diwetha. Chi'n gwybod, mae ddim yn bell yn ôl ers I byd llafur a gwaith bod yn hollol wahanol. A o'n i'n meddwl am y gwrthrychau'r lluniau sydd gyda ni'r amgueddfa, falle na fi ddangos I chi neu ddau. Ond beth yw mwnc mewn ffordd? Offer oedd y pwnc, mae'r offer yn syml iawn. Maen nhw'n pethau bitw bach byddai pobl yn defnyddio cyllell falle, neu bwell. Ond beth sydd yn gwneud gwahaniaeth oedd sgiliau'r pobl a'r ffaith bod pobl yn dysgu gwaith a sut I wneud pethau dros cyfnod hir. Profiad oedd y holl beth. Mae'n mynd I gwaith yn ifanc, gweithio gyda'i tadau neu gyda'i ewythr neu gyda'i dynion yn hun, bechgyn yn mynd allan, merched yn helpu mamau yn y ceiau neu falle yn y ffatrioedd. Bod dyna beth sydd wedi mynd ar goll yn falle'r hanner ganrif diwetha. So nes I dechrau off yn meddwl am falle Llanelli. Rhan o'r amser dwi'n gweithio yn Llanelli ym Mha Cawr, a dyma rai o gwrthrychau sydd gyda ni fyna. A dyma ni, mae nhw wedi torri fel ych chi'n gallu gweld, nid sbectol hael, sbectol oedd rhywun yn defnyddio I weithio mewn gwaith dir yn Llanelli, gwaith dir, yn credu rhywun efo Moorfields yn Llanelli. A chi'n gallu gweld bod e wedi rwymo gyda'i gilydd. Ac oedd hwnna, oedd rhywun yn gwisgo pan oedd e'n gweithio yn y ffwrnes. Ble oedd yna golau uchel dros ben. Ac os ych chi'n meddwl, mae gwisg pobl wedi newid, ych chi'n meddwl am pawb yn gwisgo hete galed pan nhw'n tu allan gweithio adeiladau ac yn y gwaith dir hefyd. Mae ganddo ni trostrau hyd yn Llanelli. Yn siŵr bod nhw gyd yn gwisgo rhyw onesie Tata Steel, wrth gwrs, a bod nhw'n gwisgo hete. Ond ar y pryd, gwisgo dillad eich hunan oedd ganddoch chi'r sbectol yma eich amddiffyn y llygad oddi wrth y ffwrnes. A edrychwch maint y bethau, maen nhw mor bitw bach, a rhyw cordyn rhwng y canol I gadw nhw hefyd. A sgidiau, dyma sgidiau'r un ddyn. A fi'n meddwl bod reina clocsi nhw. A fi'n mynd I sôn yn nes ymlaen mwy am y clocswr a pa mor bwysig oedd y sgidiau yma I bawb yn y dref ac yn y wlad. A dyma ni, chi'n gwybod, maen nhw'n heddi chi'n cael, mae sgidiau pawb yn dod o'r un lle, dyn nhw, sgidiau gwaith. Ond dyma nhw wedi cael ei rai unigryw wedi cael ei wneud yn Llanelli siwr o fod, gyda tipyn bach o dir ar pen y sgidiau hefyd. Ond, a chi'n gallu gweld o sgidiau gwaith yn nhw. A fi'n credu bod e'n od I feddwl am dyn yn gweithio pob dydd, a dyna beth sydd gyda ni ar ei ôl nhw, yw'r gwrthrychau yma yn yr amgueddfa. A dwi ddim yn dweud llawer, mae lluniau hefyd yn adrodd y stori. Gwaith tin oedd ganddyn nhw yn Llanelli. Wrth gwrs, oedd yna sawl un ohonyn nhw, oedd ddim yn cofio, bron 100 yn credu, dros 100 ar un adeg, pobl yn gweithio yn y gweithfau tin yn y dre. A bod I ni'n tueddu feddwl bod y gwaith tin, bod peiriannau roedd nhw'n defnyddio, roedd e'n gwaith beryglus dros ben ac dynion oedd yn medru ar sgiliau I gwneud y gwaith. Yn dechrau bant yn bechgyn ifanc. Dyma'r dyblwr fan hyn ar y llun yma. A chi'n gallu gweld, a beth mae fe'n defnyddio fan hyn? Wel, gefedd sydd ganddo fe a trad.
a ddau beth. So beth mae fe'n neud, os ydych chi'n edrych ar y llun yma, chi'n gallu gweld bod e'n pwyso. A os ydych chi'n sgolwch ar ei drod e fyna, beth sydd gyda fe fyna, mae wedi rhwymo darn o racsiwe a darn o bapur rwy'n ei esgyd, rwy'n ei esgyd e, i wneud yn siŵr bod e ddim yn llosgu gormod, achos oedd y darn o tin fyna mae fe'n plygu yn dwym iawn. So i stopio esgyd llosgu, bydde fe wedi rhwymo'r stwff yma o gwmpas i drod, a mae ganddo fe ffedog, a mae fe'n wisgo crys bach, crys glanen, mwfflwr bach, a het hefyd, achos wrth gwrs o'n nhw'n mynd i chwysu. Mae fe'n wisgo ffedog, wel hesion i'w ond chi'n gallu gweld ffedogau lleder hefyd, ond ac yn gweithio'n ddi-ddiwedd. Oedd pobl yn gweithio yn y gweithfeydd tin, oedd yn colli pwysau yn ystod y dydd, a na pam mae Llanelli, wedi mynd erbyn yn llawn tafarnau, dod mas o'r gwaith, a syth mewn i'r dafarn, achos oedd yn amhosib. Ond achosi cymaint yn colli pwysau, a dod dŵr nid yn gwneud y tro, felly dim ond pop neu ginger beer falle, dir man neu cwrw. Oedd yn gallu gwneud gwahaniaeth iddyn nhw. Ond na beth mae fe'n neud, mae fe'n plygu'r tin, mae fe wedi tynnu fe allan o'r peiriant gyda'r gefail. A dyna fi wedi rhoi rhain y ffordd allan arall y lluniau yma. Dyma fe'n tynnu'r dan o dir allan. Oedd y peiriannau yma'n gweithio'n ddi-ddiwedd. Ager oedd yn gyrru nhw, oedd yna injan mawr tu ôl rhain, a dyma, wy'n credu bod y ffatri Pontedilys yw'r un yma, ond oedd y gwaith yr un peth ym mhob ffatri. A chi'n gallu gweld y boi yma'n tynnu'r darn o dir twym allan o'r roliwr fyna. A gwaith, a mae fe'n gwisgo rhywbeth ar ei fraich, os ydych chi'n sylwi fyna, darn o lleder fyna. Ond nid y gweithfeydd oedd yn rhoi gwisgoedd yma iddyn nhw. Nhw oedd yn gwneud rai hunan, oedd yna ddim gwisg amddiffynol gyda nhw o gwbl. Felly, wneud y gorau nhw'n gallu, ac wrth gwrs, oedd e'n gwaith beryglus. Roedd yna llawer iawn o damweiniau. Ac yn siŵr gyda pobl ifanc hefyd, achos oedd rhaid nhw dysgu'r crefft. Bydden nhw'n dod mewn helpu tad a dysgu'r crefft yn araf. Bod e'n gwaith syml, chi'n sôn am rhyw proses syml dros ben, ond oedd rhaid i chi gwybod bob cam a gwybod beth oedd yn beryglus hefyd. A dyma llun, o gasgliad Paca, wedi rhoi llun yma mewn, fel bod gyda chi llun o'r cleddyf. Oedd menywod yn gweithio yn y ffatrïoedd yma hefyd. Ac chi'n gallu gweld, a mewn ffordd, bod fi'n sôn am y gwisg, oedd y gwisg yn holl bwysig, achos na gyd oedd gyda nhw rhwngddi nhw a'r pethau beryglus yma fel y tin, twym a miniog dros ben hefyd. A beth mae hi'n neud, mae hi'n gwisgo menig hir ac mae hi'n agor allan y dalennau o tin. A mae'r cleddyf yna, dyna'r hanger. Mae'r hanger yn cleddyf, chi'n sôn am morwyr yn y llynges yn gwisgo hanger, ond cleddyf yw i dorri'r tin ar wahân. So dyna beth mae hi'n neud. So menywod hefyd yn gweithio yn y ffatrïoedd yma. A fi'n credu bod y menywod oedd yn agor i allan beth yn nhw'n galw'r openers yn nhw'n galw nhw. Bydden nhw, a bydden nhw'n torri brechiau nhw fan hyn. Chi'n gwybod, os ydych chi'n gweld rhywun a ôl torri dros y fynyddoedd, os ydych chi'n gwybod hynny beth oedd ei waith hi. Mae fenyw yma yn wisgo ffwrdd fan hyn, achos beth mae hi'n mynd i wneud yw polisio'r dalennau yma. Ond mae rhaid chi cofio, mae nhw yn miniog yma, hi'n gwisgo'r menig hir hefyd, a mae ganddo hi rhywbeth dros ei pen. Oedd Grages oedd yn gweithio yn y gweithfeydd tin, mynychau nhw, yn y blynyddoedd cyntaf, yn gwisgo capiau dynion, ond fan hyn, chi'n sôn am y 50au, a mae'r ffasiwn a rhyfel ganddi ar ei ffen fyna. So, oedd e'n gwaith caled, gwaith trwm, ond mae'n rhaid i ni cofio, oedd e'n bywyd cymdeithasol yn y ffatri. Oedd rhaid i chi edrych mas am eich ffrindiau, oedd e'n mwy fel gymdeithas falle nag i ni nawr yn y gwaith. Achos dyna'r unig ffordd i gadw'n saff. Et y mynw, dyma rai y menywod. A chi'n gallu gweld bod o'n nhw yn cael sbri bod y gwaith yn caled dros ben. A dwi wedi dod â'r llun yma i fewn hefyd. Gwaith dir Dewport. Nawr, dwi'n cofio gweld hwn o'r tren. Os o'ch chi'n mynd heibio,
tan 1978, roedd gwaith dir Dewbws wedi diflannu nawr o dan Parc Dŵr Sandy yn Llanelli. Roedden nhw'n gwneud dir yn defnyddio'r proses a ffwrnes agored, ailwyd agored. Yn Llanelli. Caeodd y ffatri yn 1981 ac oedd dros 1,000 o dynion a menywod wedi colli gwaith ar y pryd. Oedd e just wedi torri, oedd e wedi mynd ar gau dros nos. Ond dyna ni, dwi'n cofio gweld hwn o'r y tren. O'ch chi'n gallu gweld i fewn i'r ffatri ac o'ch chi'n gallu gweld y dir yma wedi cael ei toddi. Ac o'ch chi'n gallu gweld o'r tren, oedd ni'n rhyfeddu bod chi'n gallu gweld yr hen broses yma. A 1978 wnaethon nhw roi ffwrnes newydd mewn ac o fewn rhyw 2 mlynedd, na fe. Oedd popeth ar ben. A dim ond y gwaith dir sydd gyda chi yn y dre. So dyna siwt mae'r byd yn newid. A cofiwch chi'n nabod dynion oedd arfer gweithio yn y ffatri a maen nhw rhyw balchder ganddyn nhw. Oedd ganddyn nhw clybiau criced, clybiau rygbi a maen nhw dal yn dod at ei gilydd a maen nhw'n balch am eu hanes nhw. Ac am y gwaith roedden nhw'n wneud. Mae'n credu nhw'n trio meddwl. O'n credu sawl chwaraewr rygbi wedi gweithio fyna hefyd, ie. Beth am y gwaith glo te? Rhyw flynyddoedd yn ôl, daeth llawer o lowyr i weld ni yn yr amgueddfa, dweud eich chi ddim yn dweud digon am y gweithfeydd glo. Achos dim stori gyda chi fan hyn. A mae yna stori. Ac am y gymdeithasau a'r cymoedd, chi'n sôn am Cwmaman, chi'n sôn am y Gwendraeth hefyd. A mae rhain at y peniniau, y pethau fan hyn, rhaid y peniniau i binio i lawr yn y gweithfeydd glo. A mae gwmws fel y gweithfeydd dir a gweithfeydd tin, pethau syml oedd ganddyn nhw i weithio. Bwelli, pic, wedi fyna, helmed, dim gwisg fan hyn, mae hwn cyn i'r NCB cael ei greu, mae hwn, byddwn ni'n meddwl yn y 30au, mae e'n just yn gwaith caled, corfforol. A chi mynd mewn pan o'ch chi'n ifan, oedd rhaid chi dysgu'ch crefft, a rhaid chi cael y sgiliau i wneud yn siŵr bod pawb yn sôn. Ac oedd rhaid chi gweithio ar y cyd, heb gweithio ar y cyd, a os oedd rhywun ddim yn... Oedd rhaid chi derbyn bod rheolau ganddo chi ynglyn â matches wrth gwrs a cigarets pan o'ch chi mynd o dan ddaear. Felly, oedd e'n bwysig, a dyna'r pwysigrwydd mewn ffordd y gwaith yw bod chi'n dod gyda'i gilydd a bod e'n gwaith caled a bod chi'n edrych mas am eich cymdogion hefyd ac yn edrych mas am pobl oedd yn ddim mor gryf a chi, ond o'n nhw yn gymdeithas cryf dros ben. A dyna llun arall o dyn o dan ddaear. A gweithio hefyd wrth gwrs gyda anifeiliaid o dan ddaear. Fe ganddo ni lluniau yn yr amgueddfa o'r stable dan ddaear yn Cynheidre, ble nhw'n cadw'r ceffylau, a maen nhw'n ffantastig i edrych yn nhw, ac o'n nhw'n gyfalu am y ceffylau yma, ac wrth gwrs o'n nhw'n ymddeol hefyd yn y diwedd, ac yn cael ei gadael allan i fyw yn rhydd. Ond dyma ni, boi mynd yn diwedd ddim yn wisgo gwisg chwaith heb law am y capan a'r helmet a'r tors hefyd. Wel dyma ni lampiau glowyr, a mae oedd rhain yn hollol bwysig. Hollol bwysig. Heb yr offer yma, roedd yn amhosib iddyn nhw mynd tan ddaear. Erbyn y 50au, ganddyn nhw lampiau trydan, ond cyn hynny, oedd rhaid nhw cael lampiau olew. Os oedd eich lamp yn mynd allan, oedd rhaid chi'n mynd mas o'r pwll glo, achos oedd neb yn cael cynnu nhw, ond i bai bod chi'n mynd allan o'r pwll, achos oedd e mor beryglus gyda'r nwy y dan ddaear. Felly, oedd y lampiau yn hollol bwysig, ac ddim yn gwybod os mynd rhywun ohonoch chi fan hyn yn gwybod beth yw'r checiau yma, ond i ddim yn deall, oedd rhywun wedi esbonio wrtho fi, bod gan pob glwr chec, ac o'n y ddau gyda chi. Felly byddwch chi'n rhoi nhw oedden nhw ar bwrdd, ac oedd e ffordd, os oedd rhywbeth yn digwydd, oedd rhywbeth wedi ffrwydro dan ddaear, os o'ch chi'n gwybod os oedd dim chec wedi dod nôl ar ôl chi dod i'r top y pwll glo, dyna ni, o'ch chi'n gwybod pwy oedd ar goll. Felly oedd y checiau yn rhan o'r dydd gwaith, oedd yn bwysig dros ben. Ac dyna pam mae glowyr wedi cadw nhw hefyd, a'r lampiau hefyd. Ac mae balchder crept, balchder
am y gwaith. A nes i rhoi rhain i fewn hefyd, nawr te, a wneud raffau. Dyw rhain ddim yn rhai go iawn modelau i nhw, ond dyma nhw. Na beth od, o'n i'n gwybod dim byd am y crefft yma. O dan ddaear, i fynd ar dramiau fyny i'r top, oedd rhaid nhw cael y raffau yma wedi cael ei wneud allan o ddir. Ond os o'n nhw'n torri, beth oedd ganddyn nhw y crefftwyr na gyd oedd eu gwaith nhw oedd wneud yn siŵr bod pob raff yn hollol saff. A dymau arfer nhw, ond oedd offer nhw, ond roedden nhw'n wneud rhai hunain, achos oedd ganddyn nhw dim yn y pwll, yna beth o'n nhw'n wneud. Oedd gan pob pwll glo gweithdy bach, oedd ganddyn nhw gof, a bydden nhw'n wneud rhain yn y pwll glo, a gan bod e mor bwysig bod y raffau yma ddim yn torri, ond yna beth sy'n diddorol. Mae rhain yn dod o'r mae'n dweud fan hyn, 1954 tan 1963. Beth oedd yn diddorol am y dyn oedd wedi rhoi rhain iddyn ni, oedd e hefyd wedi cymryd y rhan mewn cystadleuaeth yn Eisteddfod ynglyn â pobl gyda raffau, bod nhw wedi cael cystadleuaeth tynnu raffau, chymod, tag o fo a glowyr, ond yn Eisteddfod Genedlaethol yn y 50au. Methu credu fe, yn gwybod, mae just yn... Ond, chymod, i feddwl pa mor bwysig oedd y gweithfeydd glo. A fi wedi rhoi hwn mewn list mewn fan hyn. Oedd gan pawb mwy nag un talent a dawn. Oedd rhaid i chi cael sgiliau eraill, ac oedd gan pob tŷ yn y wlad neu yn y dre, a na nes i roi hwn mewn. Dweud y gwir, ond credu bod yr un yma'n dod yn teulu fi, a na beth o'ch chi'n neud, o'ch chi'n mynd i cwyr osgydiau. Y tad oedd yn neud y gwaith, oedd e'n bwysig i wneud hynny, o'ch chi ddim yn mynd allan i'r clocs neu'r cryd i wneud hynny, os oedd chi'n gallu, byddwch chi'n wneud e gytre. So oedd gwaith metal, oedd gwaith yn y glo, yn y pwll glo, a hefyd yn y tir, oedd e'n bwysig i bawb troi, turn your hand at anything, na beth oedd rhaid iddyn nhw wneud. So nes i roi hynny mewn hefyd. A nawr ten, troed y wlad. Fi wedi rhoi mewn achos fi'n dwlu arnyn nhw. So, pethau cawn. Basged babi, dath yr un yma i'r amgueddfa, wedi cael ei anfon i ni yn y post. Dath e fel parcel mawr fyna. Mae wedi cael ei wneud o wellt, ond wedi cael ei rwymo gyda rhisgl mwyaren. A beth o'ch chi'n gallu gwneud fan hyn, dyw ddim fel basged cyffredin, beth mae'n golygu bod chi'n gallu adeiladu pethau mwy o faint. Felly o'ch chi'n gallu gwneud basgedi anferth mewn ffordd i gadw pob fath o beth, y blawd neu plu neu pob fath o beth. A hefyd fel, o'ch chi'n gallu gwneud pethau ffansi dros ben fel y sedd yma i babi. A mae'n ganddo fe sylff yna, sylff uwch ben, bod chi'n gallu creu rhywbeth. Mae'n rhywbeth creadigol dros ben. Ac roedd na dyn yn Abercych, yn credu dyna'r dyn olaf oedd yn gwneud rhain, yn gymharol ddiweddar, ond rhywbeth to cefn gwlad o rhaid chi bod yn siŵr bod chi'n torri'r mwyar yn yr haf, bod chi ddim yn torri nhw yn y gaeaf, bod rhaid i chi wneud yn siŵr bod na ddim draen ar y mwyar, bod chi'n mynd i maneb ble oedd na coed, a wedyn byddwch chi'n wneud yn siŵr bod eich gwellt yn sych, a bod hwnna ddim wedi cael ei gwasgu chwaith. Felly oedd yna sawl beth oedd rhaid i chi meddwl amdano cyn i chi cynllunio'r basged i hunan. A dyma chi rhywbeth cymleth fan hyn. A mae yna gen i fi mwy o basgedi i ddangos i chi hefyd. Dyma basged sydd yn yr amgueddfa. Dwi ddim yn siŵr beth oedd hwn wedi cael ei wneud, a fi ddim yn siŵr am y cyfnod. Fi'n eitha siŵr bod y gader yn falle bedwaredd ganrif ar 15, ond am yr un yma, efalle'n gynt, dwi ddim yn siŵr. Falle dilla gwely, fi ddim yn siŵr, at y golch, dwi ddim yn siŵr. Ond ych chi'n gallu gweld bod hwn, dwi wedi ceisio gweithio mas y patrwm. Mae'n galed i weld sut roedden nhw wedi wneud hynny. Ond yr un peth yw bod chi'n gallu creu basged mawr a basged ffansi dros ben yn defnyddio'r system yma. Dwi ddim i gymharu â'r basgedi fel yr un yma, rai cyffredin o'r fferm, ble chi'n defnyddio fframwaith. Dwi ddim yr un peth. Chi'n codi fe, mae fel wneud tipyn bach o grychenwaith pan chi'n rhwymo o'ch clai. Mae yr un fath o beth. A dyma ni, at cwch gwenyn yw'r un yma hefyd.
yn yr amgueddfa. A fi jyst yn meddwl bod yn ffantastig bod chi'n gwneud pethau fel yna. Mor syml. A beth am pethau pren? Pethau pren yn bwysig hefyd. Nawr, anodd i wybod pwy oedd yn gwneud y pethau yma. Oedd yna crefftwyr, oedd yn arbenigo mewn gwneud llwyau ac mewn gwneud polenau hefyd. Pob un wedi cael ei wneud o sycamorwydden. Mae sycamorwydden oedd y goeden, achos mae'r sycamor mae'n lliw bert dros ben, mae'n lliw golau dros ben, a mae hefyd yn pren sydd yn hawdd i weithio. Ond eto, cillill byddwch chi'n defnyddio, falle bwell, a byddwch chi'n defnyddio powleidd falle, rhywbeth syml i droi'r pethau, ond pethau cyffredin dros ben. Ond oedd pawb, nes i roi hwn i fewn, fel mae'n digwydd, bod fi wedi cael ei fagu mewn dinas, dwi yn cofio cael cawl o bowlen pren a gyda llwybren, ond mae'r traddodiad yna bron a diflannu ond yw e, bod pobl ddim yn defnyddio'r pethau hyn, taw dyna beth oedd yn gyffredin i bob tŷ. A dyma ni gyda llwybren, bod yn edrych yn newydd, o'n gwybod o ble mae'r llwy yma'n dod. Mae'n dod o Talog ac oedd y fenyw wedi rhoi iddyn ni, oedd Sevens, oedd hi dweud oedd hi, mae rhain gyda ni nawr, dylen nhw mynd at y casgliad, dyn nhw byth wedi cael ei defnyddio. So felly dyma chi llwy sycamorwydden, siwr o fod o'r 30au. Rwy ddim yn credu bod e'n hwyrach. Am bod y traddodiad o gwneud pethau llwy arall hefyd, na fi'n mynd ymlaen hefyd. A dyma'r lletwad. A wrth gwrs, gwneud llwyau mawr, ac oedd rhaid i chi bod yn ofalus iawn pan o'ch chi'n gwneud hwn, bod chi'n gwneud yn siŵr bod chi'n cael y dan o god digon o faint, achos mae hwn yn rhywbeth sylweddol, mae'n gant o beth, mae'n seis na. At cawl, wrth gwrs. A dyle fi wedi rhoi cawl mewn. A nes i roi hwn mewn hefyd, fe dwi'n dwlu ar y fforch dostio. Wyddwn yn siŵr pwy oedd wedi gwneud hyn, falle taw ffarmwr, debyg iawn, neu gof. Wrth gwrs y tost yn bwysig. Erbyn i chi gwneud eich bara dechrau'r wythnos ac cadw fe, erbyn y drwnodau olaf, mae'n mynd i fod yn sych dros ben, so felly naillwch chi'n mynd i'ch bara yn eich copaned o de mewn bowlen, neu chi'n mynd i wneud tost. So, mae gwneud tost o flan tân yn rhywbeth pwysig. So, oedd eich fforch dostio yn rhywbeth o'ch chi'n mynd i gadw, ac o'ch chi'n mynd i fod yn balch iawn bod ganddoch chi'r pethau fan hyn. Naw te, tra cofio beth sy'n nesaf. Nawr te, a fi ymlaen. Gwneud menyn. Yn yr amgueddfa, mae ganddo ni digonedd o bethau cynnyrch i wneud, gwrthrychu i wneud o gwneud menyn. Mae'r un yma, dyma'r skimmer bach, i gwahanu'r hufen oddi wrth y llath. Allan o'r sycamorwydden, am un peth gyda'r sycamor, dwi ddim yn rhoi blas ar y bwyd. Mae chi ddim yn gallu defnyddio pren eraill, os byddwch chi'n defnyddio derw, a mae derw yn galetach hefyd i weithio, ond mae'r sycamor, mae ddim yn rhoi unrhyw blas i'r bwyd, hwn ddim yn llun da iawn. Ond dyma ni, bod y skimmer bach, bod chi'n mynd i wneud hwn. Gwaith, eto, mae'r un peth ar basgedi a'r gwaith dan ddaear. Defnyddiwch dwylo, gwybod beth ydych chi'n gwneud, byddwch chi'n gwybod profiad oedd e, cael ei dysgu, cael ei fagu i wneud y pethau yma. A dyma'r llun hefyd, y clapper. Y clapper, pan o'ch chi'n sycamor to, y clapper atgolchi menyn. Pan o'ch chi'n gwneud menyn, oedd fyddai Claire wedi cwmpo i mewn i'r basin efallai. Chi'n gwneud eich menyn, mae'n chi'n golchi'ch menyn. Ar y diwedd mae'n rhaid chi clapo'r menyn i cael gwared ar y dŵr. Ond erbyn y 30au, ganddyn nhw peiriannu a chi'n gallu rolio, ond dyma'r claper a chi'n siglo fe nôl ymlaen i cael gwared ar y dŵr. A dyna ni rhywbeth syml to. A byddau cnoc yw'r rhain. A oedd menyn yn bwysig, oedd e'n rhoi arian i'r ffermwyr, yn enwedig ar ôl i'r reilffydd dod i Sir Gar neu enwedig, a dim ond Sir Gar, mae'n achos fi'n siarad yn fanno fan hyn. Falle dim yn tipyn bach, byddwch chi'n gwerthu'r menyn yn y farchnad, nes o ganddoch chi digon, neu ydych chi'n gallu gweld ymyl bydd y tro fyna, o chi'n mynd i gwerthu fe i'r farchnad neu rhywun arall, i'r ffactor, i werthu i Lundain neu Gaerdydd neu Abertawe neu'r trefi mawr. Ond dyma'r byddau cnoc, byddwch chi'n cnoco'r polyn yna i gwneud menyn.
Felly, ar cwpr bydd wedi wneud rhain, rwy'n lle gan pro pentre'r pobl yma a crefftiau annibynnol. So, a mae'r dwrnodau yna wedi diflannu. Mae roi ys i rei mewn, o'n i'n meddwl bydde fe'n neis i ddangos i chi rhai o'r rhai cari'r amgueddfa. Rhai gyfyrddin, i chi'n gweld, achos mae'n dechrau ar y llwyau, mae'r siap yna yn unigryw i'r ardal yma. Ond dyw hwn ddim yn crefft gwaith, ond mae fe yn crefft sydd â gysylltu ar y gwaith bod chi'n mynd i ddangos i'ch cariad, nid jyst bod chi'n eich caru nhw, ond bod chi'n gallu gwneud rhywbeth a'ch dwylo, bod crefft yn eich dwylo, bod talent gyda chi a sgiliau gyda chi. A felly, dyma ni, mae rhywbeth profiadol. Nawr te, gwaith, o'n i'n meddwl, dod i'r diwedd bron nawr, jyst yn edrych ar yr amser, ie? Bron. Ond meddwl am gwaith menywod a plant, a ddim i gadw nhw allan. A dwi ddim yn gwybod beth yw enw Gymraeg am hwn, ond dyma'r greset fyna. A fi'n meddwl bod y pethau yma yn diddorol. Dyma'r canwyll brwyn. Mewn ardaloedd gwlyb, mae brwyn yn tyfu bron yn well nag unrhyw beth. Felly, beth oedd ffermwyr yn wneud oedd anfon allan, oedd y mamau a'r plant yn mynd i allan yn yr haf, yn diwrnodau hir yr haf, ar ben popeth arall, oedd rhaid nhw torri'r brwyn. A roedden nhw'n, ar ôl nhw'n wneud hynny, bydden nhw'n toddi saim, wel, defaid ar y cefn, chymod, bydden ni'n meddwl, nid cig moch, chi ddim ond rhywbeth rhy hallt, ond beth bynnag. Unrhyw saim oedd gyda chi yn y tif, byddwch chi'n toddi fe, roi e'n hwn, a byddwch chi'n tynnu'ch brwynen trwy y saim yn y greset yma. Gadael ei sychu, ar ôl iddo fe sychu, byddwch chi'n gallu, oedd ganddoch chi canwyll. Nawr, yn Saesneg, chi wedi clywed, mae'n sôn amdano, burning the candle both ends, mae'n dod o'r canwyll brwyn. Ond oedd gwaith y plentyn ddim yn dod i ben ar ôl casglu'r brwyn. Oedd un brwynen yn mynd yn para am rhywbeth fel hanner awr. Felly, ond oedd rhaid i chi tynnu'r brwynen trwy'r gefel na, byddwch chi'n tynnu fe trwyddo, felly y plant oedd yn gwneud y gwaith na. Ac oedd e'n gwaith frwnt dros ben, achos bydde fe dros eich dwylo i gyd. A fi'n siŵr, dwi byth wedi defnyddio ni'n hunan, ond fi'n siŵr bod e'n rhywbeth frwnt, a bydde fe'n gwyntog, a bydde fe ddim yn neis o gwbl. A'n siŵr bydde well gyda'r ffermwyr defnyddio'r tin, o'r gweithfeydd tin, a gof oedd wedi wneud rhain, y llusen tin yma. A fi'n meddwl bod rhain yn pethau bendigedig hefyd. Ond o'n nhw hefyd yn gwneud canhwyllau o'r un sain, byddwch chi'n defnyddio'r sam i wneud hynny. Ond bydde rhain yn para'n hirach. Ond oedd y canwyll frwyn, a dim cost i chi. Oedd e'n mynd i costi dim byd o gwbl. Ac o'n i'n mynd i hefyd sôn am clocs, dyn ni'n nod o'r nôl at clocs. Wel, nawr te, oedd y clocswyr yn dod i bob ardal yn Gorllewin Cymru. Ac beth o'n nhw'n wneud, o'n nhw'n siapo rhywbeth yn debyg iawn i'r clocs, a bydden nhw'n byw mas tu allas, bydden nhw'n byw mewn pebyll, ac o'n nhw'n gweithio tu allan, a ar y diwedd bydden nhw'n gadael rhain, bydden nhw'n wneud pentwr o'r clocsau yma, a gadael nhw am ryw fis neu ddau, cyn cael nhw anfon i ffwrdd i gogledd Lloegr, i gwneud i fewn i sodle go iawn. A bydden nhw'n dod nôl wedyn i'r gweithfeydd, dyma tŷ gwaith chymod, siop bach yn Llanfynydd. A mae wedi dod i'r amgueddfa'n gyfan gwbl, a dyma chi'n gallu gweld afer crocswr, fel chi'n gallu gweld, mae'r blancs wedi dod o Lancashire yn credu, o'n nhw'n neu Swydd Efrog, a wedi dod nôl ato fe, a dyma'i fainc efo hyn, a bydde fe'n siafo nhw, wneud yn siŵr bod nhw'n ffitio, achos oedd pob un yn cael ei wneud i'r unigolion. So pawb yn cael clocs eu hunain. So, ac oedd pawb yn gwisgo nhw. Ond yn gwisgo nhw yn y trefi, ac yn gwisgo nhw yn y wlad hefyd. A dwi yn cofio, oedd yna dyn yn Canol Elfed tan y 70au yn gwneud clocs, ond maen nhw wedi diflannu, does neb yn wneud nhw yng Nghymru nawr, fel fi'n deall. A dyna llun ohono fe hefyd. Dyna fe, dyna sut oedd e. Ac falle
Falle jyst i siarad am gwaith dyn hefyd, mynd nôl ar gwaith dyn ar y ffarm. Dyn ar arad, ac edrych fan hyn, dyn yn aradu yn defnyddio nyrs i hunan. Ddim yn defnyddio ceffylau o gwbl, mae'n jyst yn gwsio. A chi'n meddwl am yn aradu cae mawr, bydde fe'n gwaith caled dros ben. Dim ond mewn mannau glib byddwch chi'n defnyddio'r cryman neu os oedd chi'n anffodus dros ben, oedd ganddo chi ddim bladur. A dyma'r rip fan hyn, a dyma'r cyrn hefyd. Beth o'ch chi'n neud, oedd ganddo chi un corn am saim, a llall am tywod, a chi'n rhoi'ch y rip dan y bren y gyd yw e, a chi'n rhoi yn y saim, wedyn y tywod, a beth sydd gyda chi wedyn yw rhywbeth byddwch chi'n gallu defnyddio i hogi. DIY sandpaper yw e, mewn ffordd. Dyna beth yw e. Ond i feddwl bydd rhaid chi gwybod sut i gwneud y pethau yma. O bydd rhaid i chi dysgu. O bydd rhaid chi dysgu dros blynyddoedd. A dyma ni, dyma corn eto. A jyst a fi mlaen wedyn. Jyst i ddangos i chi pethau cynheia falle. A gasegfedu, y peth olaf oedd yn cael ei dynnu yn ystod, a cael ei dorri yn ystod y cynheuaf. A falle o'r un bwthyn ar llwyau, dyma ratell bach oedd wedi cael ei greu gan rhywun at plentyn. Dyna'r unig tegan sydd ganddo ni yn y bwthyn yna. Rhywun oedd wedi creu hynny, a rhyw dau dan bach o metal sydd y tu fewn i'r peth. A dyna'r cwpan corn. Fe'n dwlu ar rhain. Mae Mark wedi dewis nhw hefyd. Oedd jyst yn meddwl bod nhw'n... Mae'n anghredadwy. Ac oedd rhain... Oedd ydych chi twymo'r corn i wneud rhain. Ac bod rhain yn cyffredin iawn. Maen nhw'n mynd nôl... Wel, canol oesoedd y leia, mae'n siŵr yn bellach. Beth sydd ganddo chi yw ffordd o wneud cwpan am ddim. A roedd yna crefftwyr yn wneud nhw, mae'n siŵr roedd nhw'n wneud nhw ar y ffarm hefyd. Ac na gyd oedd ganddo eisiau yna chi oedd cyllet to i wneud y pethau yna. A dyma'r sleid ola, y quilt. Achos o'n i'n meddwl, ddyle fi mynd nôl at menywod to. Ac yn enwedig at menywod singl, oedd rhaid yn y gweithio, tuedd i feddwl bod menywod wedi aros gatre eriod, a dyw hwnna ddim yn gwir, maen nhw wedi gweithio eriod, ac bod yn enwedig am menywod, os nhw'n weddw, neu o'n nhw byth wedi priodi, dyma gwaith iddyn nhw, oedd mynd o gwmpas o fferm i fferm i gwneud y quilt at y gwelyau. A bod y ffarmwr, bydden nhw'n aros ar y ffarm am gyfnod, a bydd y ffarmwr yn rhoi iddyn nhw'r y brethyn, a cynnwys tu fewn y quilt, falle gwlan, falle hen blanced. A dyna beth o'n nhw, a beth o'n nhw'n mynd i ddefnyddio, dim ond dafedd, nodwydd, a'i crefft, a'i sgil i hunan. Bydden nhw'n gosod y patrwm allan gyda pins falle, falle tym bach o sialc, a gweithio fframyn pren gyda nhw, fframyn cyffred, just 2 darn o bren, a byddwn rholio fe mlaen, a mynd o gwmpas, a dyna beth oedd ei gwaith nhw. Ond beth sydd yn dda yw bod ganddo ni'r tystiolaeth yma ar ei hôl nhw, bod y quiltiau dal i cael ei gadw mewn tai. So dyna ni, braslun ar gwaith offer llafur drwy'n gobeithio, a dyna ni'n troi yn ôl at